Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 28, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim ah ni hnih sung helicopter vei 10 a ṭum ih ralkap an ṭhum bet. Saṭawm check gate ihsin CNA ralkap pahnih Mindat mi an tlansuak lala. Ralhrang in Cunchawng khua an or. Cyclone thlipi in India run pan timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Tidim ah ni hnih sung helicopter vei 10 a ṭum ih ralkap an ṭhum bet. Chin ramkulh Tidim khuapi ah tini sun October ni 26 ihsin mani sun October ni 27 tiang ni hnih sungah helicopter vei 10 rori a ṭum ih ralkap an ṭhum bet tiin Tidim ih um pawl cun an sim. Khuasungmi pakhat cun Tidim ih ralhrang hmunpi sungah mani ihsin helicopter an ṭum rero. Mani ah vei nga a ṭum ih tuini khalah vei nga rori a ṭum. Cuih helicopter pawl ah Tidim peng uktu khal a tel tiin titi lengva a um nain amah ngaingai cu hmuh ding a um hrih lo. Battalion 269 sungah a si ih ziang an hon phur ti cu kan thei lo. Khuapi sungah a hlan hnakin ralhrang veivah an tam deuhdeuh ih minung an bet aw si ko ding. Asinain boruak sia cu um hrih buang lo tiin media a sim thei. Mani sun October ni 27 ihsin ralhrang pawl in Chinram panin hmunram an hon nor ih Sukhin ta an thleng zo ti khalin CDF CDM Sizin in mipi theihternak an nei. Hiti vekin ralhrang pawl in hmunram an nor ruangah mipi pumcawmnak hrang lamzin an cemi motorcycle zin, hramlak zin pawl khal mipi himnak ding hrangah kan phit sung tiah Poihruak in thu an than. Ralhrang pawl cun Chinram saklam hmunram nor dingah kan dungzarh lam ihsin timtuahnak nasa tukin an rak nei zo tiah tualsung thuthang hram in a sim. Thuthang hram ih a rel dan ahcun Chin ramkulh le Kali karlak Khaikham khuapi lan Sukhin ta ah ralhrang pawl cu tutiang an um lai. Himi ramri Chin ram lam Khaikham khuapi khal CDF Sizin pawl ih humhualmi ram a si. Sukhin ta ihsin ralhrang pawl an hung so bet ding asile kah awknak cu suak tengteng ding. Kali Dakasa ah minung an sek aw ih kan dungthla ihsin kem tuah ih ṭanhmun an khuarnak Khaikam le Mualpi Taingen lamkai an tum tiin thuthang hram cun a sim. Ralhrang pawl in tu vekin Chinram saklam pan ih hmunram an normi hi Taingen ihsin Falam khuapi maw Tidim khuapi an pan sawn ding ti khal theihfiang a si lo ih tui an tuah tummi hrilawknak lem a veihnihnak hrang timtuahnak an rak nei cia tla si thei tiin mipi ralkap pawl cun an ruahdan an sim. Kan dung May thla ni 18 khalah ralhrang pawl cun Chinram saklam an rak nor zo nain hlawhsam in dung an sip sal. Saṭawm check gate ihsin CNA ralkap pahnih Mindat mi an tlansuak lala. Chin ramkulh Falam peng ah hmunram nor ih ṭanhmun khuar CNA pawl cu October thla sungah tlansuak an tam zet thlang. Falam peng Saṭawm khua ih CNA check gate kiltu pawl lak ihsin mi pahnih cu mani October ni 27 zingpit ah khan mah unau Chinmi le Chinmi kah awk duh lo ruangah CNA ihsin an tlansuak lala, tiah theih a si. Tuizing ih tlansuak CNA sungtel pahnih hi hmun himnak ah an thleng fel zo. Ṭuanvo neitu pawl in ṭha zet le duat zetin an kilkhawi thu, CNA ihsin tlansuak mi pahnih hi Mindat pengmi an si thu tla anmah pawl rak tuamhlawmtu ih hnen ihsin theih a si. Kannih cu sal bang ih mi ukbettu le rampi thuneihnak lawngtu Kawl ralhrang do cimit dingin dothlengnak ah hriamkai ih telmi kan si. Asinain kan umnak CNA ahcun kan tlunlam upa pawl in Kawl ralhrang do cimit ding hnakin mah Chinmi sungah uktu bik si tumin mah le mah kah awk, hriamhrei thazaang hmang ih neh awk ding thu lawnglawng in sim ih in forh. Cumi hrangah thazaang nasa zetin an suah rero. Curuangah CNA sung ih kan um peh vivo cun kanmah Chinmi le Chinmi kah awknak suak peh rero ding a si ruangah kan duh nawn lo ih kan tlansuak a si. Kan hotu luban deuh pawl cu zantin deuh thaw in zu an ri. Thlanglam Laitlang mi tla cu in hmuhsuam cuang. Mah miphun sungah hivek ih hmuhsuam awk hi kan tuar thei nawn lo a si. Atu ih CNA ah um laitu mi tampi tlansuak duh an um ko nain an tlansuak remcang hrih lo, tiin CNA ihsin tlansuak pakhat cun a ṭongsuak. October ni 25 sun khalah Surbung Airport ih ṭanhmun khuar CNA ralkap mi pathum an tlansuak ih kiangkap khuami pawl in an rak bawm rero, tiah theih a si. Surbung Airport ihsin tlansuak CNA pawl in an rel dan vek asile CNF, CNA cun CNDF pawl do cimit thluh ta hnuah thlanglam Laitlang khal do cimit thluh an tum tiin an rel. Tui dinhmun ah Falam pengpi hmunram neitu CNDF pawl cu sal bang ih mi ukbettu Kawl ralhrang sualral do cimitnak dingah le uktu sualral pohpoh do cimit vivo dingin ralkap special training an nei rero ih Tuah training a ṭumkhatnak ṭhefel zo a si ih special training, commando training le sniper training ti pawl khal nei rero lai a si ih Myanmar ram sung ramhrin miphun hriamkai lakih thazaang cak bik le ralthiam bik timi hnen ihsi khalin ralbawipi cang pawl in training an pe rero a si. Cun hmun dang ih training ṭheh zotu mipum 200 ihsin 250 karlak pawl khal Chinram an hong thleng zikte thlang, tiah theih si. Ralhrang in Cunchawng khua an awr. Sakai ramṭhen Kali peng thlanglam Kali Kankaw lamzin tluan cu mani zing ihsin ralhrang pawl in an nor ih Cunchawng khua an nawk kang zo tiin raltlan pawl cun an sim. October ni 27 zing in Ṭhuma khua ihsin ra poktu ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl Taya Kung khua le Cunchawng khua karlak ah an kap aw. Ralhrang lam mithi an um ruangah Cunchawng khua an luhcilh ih inn pawl nawk kang an si. Ralhrang pawl in October thla thawk ihsin Kali peng, Kali Tamu lamzin le Kali Kankaw lamzin pitluan pawl ah thazaang tam tuk hmangin hmunram an nor ruangah mipi a thawngtel poihruak in an tlan. Tuizing ih Ṭhuma khua ihsin ra suak ralhrang pawl le tualsung hriamkai pawl an kap aw ih ralhrang pawl in Cunchawng khua an awr. An tuarnat tuk ruangah si ko ding. Inn ziat a kang zo ti cu kan fiah thei hrih lo, tiin khuami pakhat cun a sim. Himi ralhrang pawl ruangah Ṭhaucian, Cia-in, Sita, Natmiang, Natchawng, Cianta, Awngtaya le Hmanṭaw khua pawl telin kiangkap khua pawl ihsin mipi a thawngtel sahimnak ruatin khua an suahsan. Raltlan mipi pawl in ei in ding an tlaksam tuk ruangah Kali Township People's District Steering Committee cun poihruak mi bawmtu pawl kom an din ih ramleng ih thleng mipi pawl, hnaṭuanpi tualsung pawl kom pawl, ramsung ramleng ih um dothlengnak sualtu pawl kom pawl, ramhrin miphun pawl kom pawl le leitlun pawl kom pawl hnenah Kali peng sungih raltlan mipi pawl bawm dingin bawmnak an dil thu Kali Township People's District Steering Committee cun thu an suah. Tamu le Kali karlak lamzin pitluan khal ralhrang pawl in hmunram an nor hnu khua ṭhenkhat pawl ah check gate nei in an to ih mipi sukso fehnak hrang Tamu ihsin Kali tiang motorcycle san man khal ting 2 ihsin ting 5 tiang a man, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kan dung October ni 16 ihsin Kali saklam Kali Tamu lamzin pitluan cu ralhrang pawl in hmunram an nor ruangah hmun ṭhenkhat pawl ah nasa tukin an kap aw. Cuih tlunah ralhrang pawl in lamzin pitluan ih mipi ralkap check gate pawl khal tawkfang nawn an laksak ih khua ṭhenkhat pawl ahcun anmah check gate tuah in an to lan, tiah ralhrang cangvai dan theitu mipi ralkap thawn naivai mi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in Kali Tamu fehnak Lepanchawng Ziazacu an ra luh hnu ihsin tuihsun ni tiang ralhrang pawl cu Vaphai, Phulmawi le Ziazacu khua pawl ah an to lanta. Cutikah mipi veivahnak hrang cu har sinsin. Tutiang ahcun mipi cu zianghman an ti lo an ti nain an duh tik tikah mi an kai ih loi lo men ih mi an thah ṭheu ruangah hnangam tak ih veivah cu a theih cuang lo, tiin mipi ralkap thawn naivaitu cun a sim. Kali Tamu lamzinpi hi ralhrang pawl in hmunram an nor hlan ahcun motorcycle keri hman man ting 2 ting 3 lawng a rak si nain tu ahcun ting 4 ihsin ting 5 tiang pek a ṭul thlang, tiah khuasungmi pakhat in tui an dinhmun pawl a sim. Tuihlan ting 2 ting 3 rak manmi kha tu ahcun ting 4 ting 5 pek a ṭul. Motor to man cu ting 1 ihsin ting 1 le hrek a si ih kel aw ti a theih ko. Asinain buai laitak ahcun zohman feh theih lo, tiah a sim. Tufang Kali Tamu lamzinpi dinhmun thawn pehpar aw in doawknak zianghman um nawn lo ruangah October ni 25 ihsin lamzin an ong sal zo ih mipi khualtlawng veivah an um ko nain thilri phur mawtaw pawl cu an lut hrih lo, tiin Khampat khuapi kiangkap ih cangvaihnak neitu mipi ralkap Thuthang Hram cun a sim. Kali Tamu lamzin tluan ih hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu tu ahhin Sawbua Yisin khua ah an cawl ih hmunram nor an cawl zo. Doawknak khal a um nawn lo a si ahcun motor to man le motorcycle keri man pawl khal kel aw dinhmun ah ṭum sal thei ding ti khalin tualsungmi pawl in an sim. Cyclone thlipi in India run pan. Thazaang cak zetmi cyclone thlipi in India run pan rero ruangah mipi 50,000 lenglo poihruak in hmun him ah an ṭhawn. Mani October ni 27 ihsin India ram nisuah thlanglam tipi kap tluan le a niamnak hmun ih um mipi pawl cu beunak ding an tuahmi kem pawl ah an ṭhawn thok rero zo. Bengal tipi nitlaknak lam le saklam run pantu cyclone thlipi Montha cun tipi kap a run nei vivo thlang ih a thazaang khal a cak deuhdeuh thlang. October ni 27 zan hnu ihsi cun India ram Andhra Pradesh ramkulh tipi kap a run lan ding ih khuamual sung a luh an zum. Thlipi hi nazi 1 KM 75 hrawng ihsin a thazaang a cak deuhdeuh thlang. Thlipi ruangah tipikap tluan ih um mipi pawl cu poihruak ih an ṭhawn rero vekin Andhra Pradesh ramkulh kiang ih Odisha ramkulh khalah suakthuan tlawng le phunsang tlawng pawl an khar ṭheh zo. India nikhawtahnak zung cun Cyclone thlipi Montha hi October ni 28 zinglam ihsi cun a thazaang a cah deuhdeuh an zum. Thlipi ruangah mipi million 4 zikte in harnak an tong men thei. Ngahawltu lawng pawl khal tipi thuanthum ah feh hrih lo dingin an kham zo. Kum tin April thla ihsin December karlak sung cu India ram nisuahnak lam tipikap tluan pawl ah Cyclone thlipi a hrang ringring ṭheu. 1999 kum October thla ah khan Odisha ramkulh ah Cyclone thlipi nasa ten a rak hrang zo ih mipi 10,000 hrawng an rak thi. Hi ṭum hi India ram ah thlisia ruang ih mithi an tam bik ṭum a si, tiin India in hminsin an tuahmi vekin thei a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.